195 нүөмэрдээх хаарбах дьиэттэн көһөрүү федеральнай сокуоҥҥа олоҕурар программанан Таатта улууһун киинигэр Ытык Күөлгэ 2007 сылтан үгүс тутуу барар. Бу күһүн 16 квартиралаах үс саҥа уопсай дьиэ киирэрэ былааннанар. Кэккэлэһэ дьэндэйбит дьиэлэри тутуу былырыын күһүн саҕаламмыта. Үлэни хара ааныттан Якут-Теплосеть хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ ыытар. Дьиэ ис бараанын ситэриигэ билигин Николай Филиппов уон киһилээх биригээдэтэ түбүгүрэр. Квартиралар толору хааччыллыылаах буолуохтара, Бэс мастан тутуллубут буолан харах саатар сырдыктар. Бу былаана биирдии уонна иккилии хостоох дьиэлэр. Оттон дьиэ отуттуу квадраттаах, 35-тии квадраттаах квартира бар. Тону манна көһөн киирэр олохтоохторго баҕарыам этэ. Тэ дьиэлэрин бээлэрэ ис-тас өттүн көрө сылдьалларыгар хаҥа дьиэҕэ киирбит дьон. Оттон Сылаас үчүгэй дьиэ киирэннэртэн үчүгэй буолла. 2016 сылга диэри Ытык Күөлгэ барыта сүрбэ аҕыс харбах уопсай дьиэ көтүрүллэрэ торумнанар. Онон сылтан сыл үгүс дьиэ кэргэн саҥа дьиэлэнэн, үөрүүтэ-көтүүтэ үрдүөҕэ, баҕа санаата туолуоҕа. Мантан үс уонаас квартиралаах таас дьиэни аҕалан тута сылдьабыт. Олор быйыл эмиэ ахсынньыга дылы үлэ киириэхтээхтэр. Уонна быйыл эмиэ ол программанан ипотека квартиралаах таас дьиэни аҕалыахтаахпыт. Ол тутуубутун эһиил бүтүрүөхтээхпит. Итиэннэ эһиил 15 квартиралаах таас дьиэни аҕалан бараммыт ол кэнниттэн 216 уһайтталларга үлэ киллэриэхтээхпит. Аны вообще 101 ыалы сүүрбэҕэс дьиэтэн көһөрөн онно көһөрөн аҕалыахтаахпыт. Тэтимнээх күүстээх үлэ хаамыытыгар туох да харгыс мэһэйдээбэт, материалынан хааччыллыы толору. Онон былаан быһыытынан олохтоохтор саҥа дьиэ күлүүстэрин атырдьах ыйыгар тутуохтара. Жанна Бурмистрова, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.